皆さん、こんにちは。What's up? Today, I'm going to go over some sentence structures that would tell you you have to do something or you're not allowed to do some certain things, like school rules. A lot of times in Japan, at high school level, there are lots of strict school rules. So I think that would give me a perfect opportunity to use those examples to let you know how to say you're not allowed to do something or you have to do something. Like the first sentence, 校則を守らなければなりません. Repeat that. 校則を守らなければなりません. It sounds like a tongue twister. I have to be honest with you. Sometimes I have a hard time saying this whole thing because the end part, なければなりません, it's such a long ending just to say you have to. Anyway, so let's just kind of write this sentence down and the two additional sentences. ピアスを the pierce earrings をつけてはいけません。ピアスをつけるのは禁止です。禁止 means prohibited or prohibition. Okay, so write those sentences down as well. Ready? Okay, basically what I wanted you to do along with this watching this instructional video, I want you to go to 教科書 and 初中級 the new 教科書 on 31ページ. There is one section that I want you to finish. Listen to the dialogue or like conversation of these four people. 4人はどうして試合を見に行けなくなりましたか？行けません is I cannot go. 行けなくなります is become unable to go. So they'll tell you though there are reasonings and excuses. So just make sure that you listen and choose the correct appropriate drawings or painting that matches with their excuses. And in order to understand that, you have to understand this 守らなければなりません sentence. Okay, so let me just go over the structure for must or have to sentence. Okay, these are the more of a formal ending. なければ this な you basically have to change the verb into ない form. And then you just kind of get rid of the い。なければなりません。そう、食べなければなりません。行かなければなりません。So, I will explain more into detail, but just remember なければなりません。なければいけません。なければダメです。There are three possible ending go with the なければ。And then if you can also say ないとなりません。ないといけません。Like 食べないとなりません。食べないといけません。食べないとダメです。Basically, as long as you hear that な and then the negative ending, just kind of think was, oh, that means I have to do something. Okay, now then you are gonna hear a lot of these forms, which are the casual forms, casual ending of this なりません、いけません、ダメです kind of thing. So a lot of time, なければ it's so hard to pronounce. So なきゃなりません or なきゃならない、なきゃならん. That's a kind of a blunt ending. なきゃいけない、なきゃダメ or なくちゃならない、なくちゃいけない、なくちゃダメ、なくちゃならん. Or yeah, maybe in anime you may have heard such a thing. So yeah, なきゃなくちゃ you are gonna hear a lot. And for structure to say you're not allowed, you're prohibited to do certain things you must not do is 手 form. And then you put the は。手はなりません。手はいけません。手はダメです。Or ただ、yeah, いけません。ただ is like if, right?
If you did something that's bad, that's basically what you're saying. So, たらダメです。たらいけません。Casual ending? ちゃ、ちゃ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 。そう、食べちゃダメよ。食べちゃいけません。食べちゃならない。ならん。So, those are the ending for casual. Let me go over that. 学校の規則. Write these words. 学校, school. 規則 means rule. So you put one first kanji and the last kanji put together 校則 and that is the school rules. 日本の学校は校則が厳しいところが多いです。Yeah, there are tons of schools that have too strict to a point where like what's the point? But anyway, so どんな校則があるのか見てみましょう。This is just one example or media picked up, I guess collected from some of the schools. So 制服や髪型 This kanji 髪 is hair 型 hairstyle に関する校則の例 Examples of some of the uniform or hairstyle related 校則 There are lots of other 校則 right? Like don't be late, tardy and or like cheating and all that stuff. But this is all about appearance. Okay, so keyword. I'm gonna let you know. 女子 right here. 女子、女の子。手形の turns into 女子。男子。手形の from 男の子。Then it's 男子。You can actually use 女子バレーボール for to explain like the volleyball female division. 男子バスケットボール like a male division of basketball game. So yes, at the Olympic Games, you would hear 女子マラソン、男子マラソン to distinguish the gender in terms of sports, different sports. Okay. And also, 膝 right here. 女の子、女子のスカートですね。スカートの長さ。Length of the skirt. 膝につく程度。Like just about to touch the knee. 膝 is knee. 長さ. Write this down. We're gonna go over a little bit of this sa thing. 長い. If you get rid of the e ending, you put the sa, it turns into a noun. So if you want to say the shortness of something, you can say 短さ. Yeah. Let's say if you want to talk about someone's goodness, いいです. But you cannot say いさ, 良さ. Yeah. So その曲の良さ, that song's goodness, the good part of that certain song music is blank. So さ is a great convenient way to change adjective into a noun. Okay. 襟 right here on 男子's section. 髪の毛。So 男子 you're not supposed to have long hair. 長い髪はダメです。ですから、髪は耳や襟 your color of your jacket and shirt 襟にかからない。So don't touch the 襟 color of your jacket and shirt. Yeah? それからこれ、2ブロック禁止。禁止 is a great word and you really want to know. That means prohibited or prohibition. 2ブロック is a kind of a new Japanglish word. It's the new, kind of a newer hairstyle where, like the top part of the head is longer and the bottom part of the hair is extremely short, like almost like shaved. So a lot of boys have that, like a trendy hairstyle. 2ブロックダメです。Yeah. So you either have to shave up the entire head or have a little bit longer hair, like throughout. So you can't have two different versions of the 長さ. It's like, I don't know why. Okay, so 制服 is uniform. 禁止. I just mentioned that. Please make sure you know this 禁止 word. それから look at the 女子 part. 紙ゴム. 紙ゴム is hair rubber band.
紙ゴムは黒か茶。So they even designated the color of hairband. You have to have either black or brown. Crazy. Okay, そして髪型のところでお団子禁止。Another prohibition. お団子 is literally 団子. Like the hair bun? ダメなんです。So that's why there's butts right here. I don't know why hair bun's bad. Okay. では、これをちょっと見てください。外国から来た転校生というビデオです。外国から来たわかりますよね。転校生は transfer student. It's a great word to know. 転校生。ああ、終わった終わった。小島君は高校生。このクラスの学級委員だ。ねえねえねえ。今日来た転校生なんて名前だっけ？エリカ。エルマ。エレナだ。あ、そうだ。Thank you。彼女はエレナ。お父さんの仕事の都合でブラジルから日本にやってきた。そういえばさ、ブラジルの人って何語話すんだろう。確かスペイン語かポルトガル語だったような気がしたんだけど。じゃあエレナに聞いてみたら。あ、そう。そうだね。あれ？ねえ、あの子耳にピアスしてない？え？ほら、やっぱりしてる。本当だ。私エレナに言ってくる。だって転校してきたばかりなんだから教えてあげなきゃいけないそうでしょ。エレナ、ちょっといいかな。それ外した方がいいよ。これ。ピアス。校則だから外さないと。校則？この学校にはピアスや指輪やネックレスをしちゃいけないっていうルールがあるの。だから今すぐ外した方がいいよ。嫌です。え？私の国では女の子ピアスしてます。だから嫌です。小島、エレナピアス外すように言って。なんでだって学級でしょ。私前に学校にピアスしてきた時先生にすごく注意されたんだから。そうだよ。ちょっと言って。私の国では学校でもピアスしてます。でもこの学校ではしちゃいけないの。私します。しない。ちょっとこっちもピアス外すようにちゃんと言ってよ。うわ、どうしよう。これはまたピンチ。まいったな、もう。So that was just a kind of a drama. But anyway, let's say 学生は校則を守ります。守らなければなりません。守ります is to obey or adhere to. 守らなければ. So just like the ない form, you're going to change the E ending for group 1 verb into a ending. 守らない。守らなければなりません。エレナさんはピアを外さなければなりません。外します is to take it off. Okay. So if you notice, they use a lot of casual. つけちゃダメ。つけちゃいけない。つけちゃいけません。You heard it in the video? Okay, so let's try to come up with, I have to finish homework by tomorrow. Or in the situation where you're going to have to talk to someone you're not very in a good term. I have to talk to someone who's not very nice. Not that one. Okay, so to say I have to finish homework by tomorrow. I just did the basic one.
そう、宿題をしなければなりません。しなくちゃならないです。しなくちゃダメ。しなければいけません。There are lots of options ending. 明日までにね。それから、the other one. あまり親切じゃない、or あまり仲が良くない友達と話さなければなりません。These are, this one is しなければ、します。So it's a group 3. 話します is group 1. So let's talk about group 2 verb, so that you know how to say it. Let's say you got invited. 誘われました is something that we kind of went over quickly. Was invited. 見たくない映画を友達と一緒に見なければなりません。Why? Because you got invited. So you have no choice. 高校生、日本の高校生はピアスをつけません。日本の高校生はピアスをつけてはいけません。This is the not allowed. つけてはダメです。日本の高校生は髪を染めます。染めます is to dye the hair. パーマをかけます。パーマをかける is to perm, to have the perm done on your hair. かけてはいけません。So if you look at here, there are lots of detail prohibition part written. Okay, let's try to do the sentences. You're not allowed to. Don't drive if you once drink alcohol. Don't be late for school. You're not allowed to talk about someone's behind her back. To say drive under the influence is 飲酒運転をする。So just kind of remember, お酒を飲んでから運転をしてはいけません is one way of easier. Okay. If you want to remember like driving under the influence is 飲酒運転。Okay. それから遅刻する or 学校に遅れてはいけません is another way. 他の人の悪口を言ってはいけません。or 友達の悪口を言ってはいけません。悪口を言う is a good term. I mean, not a good term, but like very convenient. I mean, a lot of times you may hear it. So 悪口 talk, bad mouth. Yeah, it's a really good word. Okay. 靴. So when you come to Japan, you would realize家に入るときに靴を脱がなければなりません。So make sure you take off your shoes when you enter someone's home in Japan. では、I'm gonna just play a kind of a long audio file, and then you're gonna write down these things. So write down at least 5 things. She's gonna say a lot more that she had to do when she was growing up, and also a few things that she did not have to do. So that one is 手もいいです。手も良かったです。Yeah. 手はいけません is not allowed. 手も良かったです is it was okay. So write down that she was allowed to do. Yeah, she did not have to do or she was allowed to do. Okay, go ahead and take a listen. 第17課子供の時の家族のルール山川京子子供の時私の家族はいろいろなルールがありました。ご飯の時はじめにいただきますと言わなければなりませんでした。そしてご飯を食べながらテレビを見てはいけませんでした。家族と学校の話をしながらご飯を食べました。食べてからごちそうさまと言って自分のお皿や箸を台所まで持っていかなければなりませんでした。ご飯を食べて少し休んでから毎日1時間ぐらい勉強しなければいけませんでした。テレビを見ながら勉強してはいけませんでした。部屋で姉と2人で勉強しなければなりませんでした。時々難しい問題がありましたから姉に聞きました。そしてお風呂に入ってから9時半までに寝なければなりませんでした。土曜日の夜勉強しなくてもよかったです。ご飯を食べてからよくテレビを見ました。次の日学校がありませんでしたから遅くまで起きていてもよかったです。好きなテレビ番組を姉と見てから本を少し読んで10時半頃に寝ました。
朝いつもご飯を食べましたが、日曜日パンを食べました。ですから日曜日の朝、近くのパン屋へパンを買いに行かなければなりませんでした。みんなそのパン屋のパンが大好きでした。私は特にカレーパンが好きでした。姉はクロワッサンが好きでした。日曜日の午後、プールへ行かなければなりませんでした。私は水泳があまり好きではありませんでしたから楽しくなかったです。でも泳いでから好きなお菓子を食べてもよかったです。それから家へ帰って母の料理を手伝わなければなりませんでした。私の家族で挨拶と手伝いはとても大事でした。特にいつもありがとうを忘れてはいけませんでした。私も子供に挨拶と手伝いを教えたいです。Okay, that was a lot. So if you feel like, oh shoot, I need to listen, go ahead and rewind this video and take a listen several times. I will go over during the class to kind of point out what she was saying. But anyway, so that is for today. Thank you and sayonara.